Yaguq lèga 2 tot. Mv̀rcv́m màrvcv̀nglv́m. Kristu rvcv́ng cv̀n nø íníng yà vnvm vchvng mø̀nge. Ngø̀r dvgòng v̀n yà íng vkàngpè Yesu Kristu yv̀ng kv́m vsvng mø̀ng nø íníng lvkà kàí vsvng mv̀rcv́m màrv̀n cv́ng nìng dø nvníng noqngø̀m lìpòng yv̀ng já dajop ní bvlung gvzà gà dàì tìoq zv̀ngcí mvnvng kàí bvlung ceq gà nø dvcà dàì tìoq gø zv̀ngcí ràí v̄n dø. Nvníng mé nø bvlung gvzà gà dàì yv̀ng nà nø shvrà gvzà yakøq kàí nvròng døng døngzv̀ng dvcà dàì yv̀ng nø nà nø vyakøq kàí nvrep mví nàí ngà shí tvp cingtan kàí nvròng døng nvv̄n nànge. Nvníng mé vyayòng bvlung gvzà gà dàì yv̀ng nàsuq nàng nàí nø nvníng nø nvníng dvhø̀ kàí mv̀rcv́m rv̀n cv́ng nìng nø mvláì tiq dvdøq cìzv̀ng kà ngàí sú nvwà cíníng yà má mì á. Ngà sùngcíng yà Kristu rvcv́ng cv̀n nø íníng yà vnvm vchvng mø̀nge. Nvtá nìng gvmø̀ mé nø mònggàng gaq kàí dvcà mø̀ng yv̀ng nø kv́mmit dang kàí mvgàm í tiq gø àng yv̀ng sùngcí mø̀ng yv̀ng dv̀npó mungdv̀n yv̀ng zàcip vpvt dàì í tiq gø rvcà yà má mì. Íyà nvníng mé nø dvcà mø̀ng yv̀ng dvpvng màlv̄n nvwà bø̀ì cà. Vdá mvgàm mø̀ng mé nø nvníng yv̀ng cv̀nnetning nìng nø kà ngàí rongtv̀ng yv̀ng nvcǿnning yà má mì. Nvníng yv̀ng cv̀nmíng nìng míng gvzà íyà Yesu Kristu míng yv̀ng dvpvng mvlv̀n ciq kà dǿng yà gø àng nìng má mì. Nvníng nø nvníng chìm tán mø̀ng yv̀ng àng dø yv̀ng nø sùngcí nìng tiq mvnø sùngcí ráe døng cv̀ncé lèga kàí v̀n yà koqkv́m pàì gvmø̀ mé øp mungdv̀n dvrá yv̀ng nvcv̀n nàng nàí nø bungli gvzà nvwà bø̀ì cà yà íe. Íyà nvníng mé mv̀rcv́m rv̀n cv́ng nàng nàí nø nvníng nø mvrà nvwà nìng yà í nø dvrá yv̀ng vláì mø̀ngkù dvrá dàì dvtàne. Vtei í màdøng nàí nø dvrá bàì taq yv̀ng cv̀n yà íne gø tiqmv́ yv̀ng vláì nàí nø dvrá bàì taq yv̀ng pvlát tiq mvnø íe. Tei í màdøng nàí nø vsvng pvmā vsvng nvnglà nìng dvchap mvdaq døng dvkv́m yv̀ng gvmø̀ mé nø vsvng ciq taq cvt mvdaq døng gø dvkv́me. Nà nø vsvng pvmā vsvng nvnglà nìng màdv̀nchap nàí gø vsvng ciq taq nvcát nàí nø dvrá yv̀ng pvlát vsvng nvn nví bø̀e. Vyà lvkà kàí svlot caq dvrá dàì kà ngàí yà vhønlv́m vsvng mø̀ng tiq mvnø nvdøng nìng nø nvwà cíníng. Tei í màdøng nàí nø dvcáí zà mit mv̀n dàì yv̀ng nø gvmø̀ mé gø dvcáí màzà kà ngàí lúnge. Dvcáí zà mit v̀n dàì nø kà ngàílv́m mv́y yv̀ng pvreq mvrà lùng. Kv́mmit ní bungli. Vnvm vchvng mø̀nge vsvng tiqoq nø ngà nø kv́mmit v̄ne døng nàí gø bungli ò yà mvv̀n nàí nø vtá vjú v̀n ma. Vyà kv́mmit dàì àng yv̀ng klv́tkv̀ng má lon. Kristu rvcv́ng cv̀n íyà vnvm vchvng tiqpàì mví nàí tiqmàì yoq galv́m gø màdá vyà zv̀n v̀mlv́m gø màdá mvnvng kàí. Nvníng dvhø̀ wàí tiqyoq yoqmé pà mvrà nvloq laq nvlø̀m laq nagrà nvv́n nàng nø àng gúng lvpat rà rì nø màbì caq cv̀n loq nàng nàí nø vtá vjú v̀n ma. Kv́mmit gø vyà tiq mvnø íe. Bungli ò mv́y mvv̀n yà kv́mmit nø vci caq íe. Í nàí gø nà kàí kv́mmit v̀n nø ngà kàí nø bungli v̀ne døng tiqyoq yoq døng lúnge. Vyà yòng døng nàí nø bungli ò mv́y mvv̀n yà kv́mmit ngà yv̀ng dv̀ntán rvt ngà mé gø ngà mé wàng yà bungli dàì ngà kv́mmit yv̀ng dvtán rvt nìng dø gvmø̀ nø tiq gvmø̀ hàí v̀n yà nà nvkv́me joe. Mvláì pvláng rì gø vyà yòng nv́n kv́m nø riprip vdv̀n nø pvreqe. Vsvng ceq nàe. Bungli mvv̀n yà kv́mmit nø vci caq íe døng mv́y nà mé má mv̀nsoqa. Íng vkop vkàng Abraham nø àng dø cv̀n Isak yv̀ng svróng kòngrv̀m kàí svró bungli lvkà kàí dèngmane døng svdot yv̀ng má mìá. Kv́mmit nø àng mé ò bungli nìng vzø̀m nø vyà bungli dàì kv́mmit yv̀ng gø kø̀m tiq ò yà nvníng mé nvyv̀ng nànge. Vyà nàí Abraham nø gvmø̀ yv̀ng kv́m yv̀nge. Vyà kv́mmit lvkà kàí àng yv̀ng dèngman mv́ykù svdot poe døng go yv̀ng cv̀ncé lèga nø vhø̀n bøe. Vyà lvkà kàí Abraham yv̀ng gø gvmø̀ rvmnvng døng la yv̀nge. Vsvng nø kv́m mit tiqmay dai hai mví ti, ó may bunglí lvkà kàì dèngmane døng svdot may yv̀ng, nvnìng me nvcā nvnge. Vyà tiq mvnø gúngnv̄m may Rahap me gø svrá wàcú mǿng yv̀ng vtō zv́ng dvgá dang way svloq nø Lot ciq ti dvbá lvkà kàì vyà may bunglí laq way dèngman may ku svdot yv̀ng yà má mì. Teq í má døngnay nø pvlacv̀n mvv̀n gúngshà nø vcìcaq í tiq mvnø bunglí mv̀n kv́m mit gø vcìcaq íe.